Быдыры фӕндӕгтыл уавӕр дӕр у хӕхбӕсты халдих. Ӕмӕ кӕд Уӕллаг Ларсы боныхъӕд змӕнты, уӕд быдыры та ӕнӕрхъуыды шофырты аххосӕй ӕрцӕуы фыдбылызтӕ. Афтӕ уыд, зӕгъӕм, ивгъуыд къуырийы райдиан Джызӕлмӕ фӕндагыл. Фӕфӕлдӕхт дзы, Дзӕуджыхъӕуӕй адӕмы чи раласта, уыцы маршрутон такси. Ӕнӕмӕт шофыр хъӕуы цӕрджытӕй фӕцӕй царӕфтыд кодта. Бӕлццӕттӕ дзы уыдис 15, цыппары дзы се хсӕн дӕсаздзыд чызг, афтӕмӕй бахъуыдис дохтырты ӕххуыс. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылыз ӕрцыдис, машинӕйыл сӕрдыгон цӕлхытӕ кӕй уыдис, уый аххосӕй. Бырынцъаг фӕндагыл машинӕ шофыры коммӕ нал касти. Абон ма иу хатт здӕхӕм уыцы хабармӕ. Саулохты Ланӕйӕн ныхасы бар. Иринӕ иннӕ бӕнтти хузӕн ечи изӕр дӕр хӕлӕф кодта кустӕй хӕдзарӕмӕ. Алли бон дӕр чи надбӕл цудӕй Дзӕуӕгигъӕуӕй Гизӕлмӕ, е ин ке исодзӕй ӕнӕуинон, уойӕнгъӕл кизгӕ нӕ адтӕй. Куыд цыдыстӕм, уый ма хъуыды кӕнын, стӕй нӕ машинӕ нын иуырдӕм ахаста, стӕй та иннӕрдӕм мӕ цъилау куы нӕ зылди, уӕд мӕ сӕр рудзынгыл ныццавтон, уый ма хъуыды кӕнын. Мӕ мӕ зӕрдӕ бахъарм ис. Ӕндӕр ницуал хъуыды кӕнын. Хуӕрзӕрӕги Дзӕуӕгигъӕуӕй Алагирмӕ изӕрдалингти цудӕй автобус. Бадтӕй си 15 адӕймаги. Адӕни ка ласта, е ӕ машинӕбӕл не сарӕхстӕй ӕма машинӕ ӕ фарсбӕл рахъан ӕй. Уӕззау цӕфтӕ Гизӕли цӕргутӕй неке фӕцӕй, фал уӕддӕр цуппарей багъудӕй дохтири ӕнхус. Он совершил ДТП. Машинӕскъӕрӕг нӕ адтӕй цӕттӕ бонигъӕди уавӕрмӕ. Нӕ ибӕл адтӕй зуймон цӕлхитӕ. Уотӕ ка зӕгъуй ма уой фуд нӕ адтӕй, е раст нӕй. Уой туххӕн бахаудтӕй аварий машинӕ. Уавӕр анзӕй-анзмӕ не ййевуй. Машинӕскъӕргутӕ ӕхца бакосуни туххӕй нади ӕзмӕлди уагӕвӕрдтитӕ ихалунцӕ. Гъуддаг фӕххуӕздӕр кӕнуни туххӕй ӕртӕ боней медӕгӕ надбӕл цудӕй рейд. 300 машинемӕй фулдӕр басгарстонцӕ, ӕстӕмӕ иссердтонцӕ закъонихӕлдтитӕ. ДПС-ӕм госкутӕ фӕрчи сфӕндӕ кодтонцӕ лӕмбунӕг ӕркӕсун адӕни чи машинтти ласунцӕ, уонӕмӕ. Ӕсгаргутӕ кӕчитӕ закъон ихалунцӕ, сӕ машинттӕбӕл гъуз уавӕри кӕмӕн ӕнцӕ, уонӕбӕл конд ӕрцӕудзӕй протоколтӕ. Инспектортӕ куд зӕгъунцӕ, уотемӕй адӕни ӕдасдзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнуни туххӕй конд цӕунцӕ уӕхӕн мадзӕлттӕ. Машинттӕбӕл ка хӕтуй ма адӕни ка ласуй, уонӕн сӕ гӕгъӕдитӕ, сӕ цӕлхитӕ удта сӕ машинтти уавӕр еумӕ райсгӕй гъӕуама уа аккаг уавӕри. Ацы рейдтӕм та наоборот тынгдӕр сӕ хъӕуы фидардӕр кӕнын, цӕмӕй наоборот жесткийдӕр хабӕрттӕ кӕной, мӕн автобусниктӕн особенно ой. Страховка, техосмотр, права, аптечка, огнетушитель, ремень безопасности. Алцыдӕр мӕм и. Рейдтитӕ ӕнцӕ хъӕбӕр ӕнхус нади ӕгъдау фӕххуӕздӕр кӕнунӕн. Машинӕбӕл ка бадуй, етӕ дзӕвгарӕ фӕллӕмбунӕгдӕр уодзӕнцӕ. Ӕма уотемӕй фидбилизти цаутӕ фӕммӕнкъӕйдӕр уодзӕнцӕ. На проверкитӕ фӕккӕнӕн уотӕ ма ремень, фӕстаг дуар райгон кӕнӕн, пассажирский дуар, аварийный выход, цӕмӕй укомплектованный уа машина, газы разрешение, зимний резина. В общем, в основном адӕн нарушать кӕнунцӕ ремень безопасности, удта лӕугӕй ласунцӕ пассажиртӕ. Иринӕ зӕрдӕ даруй, хецауадӕ се ргом ке рахатдзӕнӕнцӕ хъӕбӕрдӕр адӕни ӕдасдзийнадӕмӕ. Кизгӕ хъӕбӕр фӕттарстӕй ӕма нӕуӕгӕй ӕ нифс кӕд бахӕссӕй машини рабадунмӕ, е бӕрӕг нӕй. Саулохти Лана, Александр Левченко, Иристони хабӕрттӕ.